Bagus, bagus settingan kau. Sinyal aku tuh kuat, Pak Wo. Ai, kau. Iyo. Apo dayo yang baru 3G? Di sini nih cak 5G itu, nak. Iyo, eh? Iyo. Lancar nian kau, eh? Nah, itu. Lancar nian kau. Makan gorengan. Kau ni, itu baru ini, Ayu ini nyago sini. Hah? Baru Ayu ini nyago sini. Baru juga masih ado ini, bubble wrap. Masih bebuku itu. Yuk, kami ngutang dulu ya. Lemak kau ngomong. Au. Ngapo? Lemak kan? Oh, lemak. Nyangkut. Apo nyangkut? Tahu siapo makan gorengan? Kan kau makan gorengan. Ya, nyangkut di kaki. Ya, gorengan kau itu. Ngerti gua. Bu, siapo namonyo, Yuk? Oi, ini. Ya, karena memang cinta itu membutakan segalanya. Wah. Jadi, itu. Siapo namonyo, Yuk? Adel. Adel. Galak dipanggil wong tuh Adel. Iya. Nah, Adel nak kemano? Halo, Adel. Bukan dari mano kau? Oh, biaso caro bujang ini. Wah, bujang kau ni? Iya. Uji aku lah anak tigo. Lah kejingoan rai tu. Memang lemak makan sekoteng. Bagus. Makannyo di daerah Jogja. Wah. Perkenalke, namaku Oteng. Ya. Bujang buntu yang banyak gaya. Buntu begaya. Nak ngapo aku? Ya akal. Nah, kau babi wan ini kau ngecek, eh? Jangan. Uwong ni, ai dah kau. Ngapo kau ni? Yang namonyo buntu tu dak katik yang begaya. Ngapo? Kau buntu. Ngapo kau? Aku, Pak Wo, aku ni sedang bersedih. Amen bersedih, jangan bersedih. Lemak lah diem bae kau. Aku, aku, Bagus. Ai, aku sedih nian, Pak Wo. Aku neketi cewek tu, cak dak pernah galak itu cewek tu. Wajar. Pak Wo, kau tu sebagai kawan aku tu ngedukung aku apo? Oh, kau jingok badan kito be lain nak ngedukung kau berat, CS tu. Maksud aku ngedukung, ngesupport, bukan kau dukung nian aku. Oh. Aku ni dengan cewek itu tu kurang apo nah aku? Banyak. Banyak kau tu. Ini, itunyo. Ganteng lah iyo aku ni. Yo. Miskin iyo. Yo. Sudah bisa dipastikan kalau yang itu. Maksud aku, Pak Wo, segalo caro lah aku deketke dengan dio tu. Tapi ngapo dio tu cak dak galak itu nah dengan aku? Ai, dah kau ni kugoco. Idak. Cewek itu, ado sikok kau nak caronyo. Mano tu? Dekatke dio dengan Tuhan. Ya, mati. Mendekat. Jangan, Pak Wo. Aku kan cinto dengan dio, sayang dengan dio. Maksud aku kan, kau tu bantu aku lah, kayak itu nah. Kalau kau, filosofi cinta ni mak ini, Teng. Cakep. Belum. Kalau kito tidak bisa mendapatkan dio, minimal dapat cabe. Tidak. Ngapo kembek? Nah, kalau kito dak dapatke dio? Ya, biarlah Tuhan yang ngurusnyo. Cak mano itu ceritonyo? Hah? Berdoa dengan Tuhan. Ya Tuhan. Sedih kau, Wal. Sumpah jelek nian rai kau. Oh, om, di-zoom pulo. Iyo, di-zoom pulo jahat. Lobang-lobang itu tadi, Juk. Cak jalanan ini, gandus. Wih, lah bagus kau. Oh, lah bagus ye? Iyo. Ado tempat lain tapi. Memang banyak lobang sekarang jalan. Ai, dak apo-apo. Kau ni ngalihke perhatian terus. Kau ngomong jalan. Kau tu bantu aku, oi. Kau tu kawan aku. Bekawan, bekawan, yo. Masalah cinto, aku dak pacak memaksakan kehendak. Wow. Karena segala sesuatu yang dipaksakan itu tidak akan baik pada akhirnya. Cak wong bener bae kau, lolo. Jadi kau tu ngapo? Cinto nian dengan beliau tu? Cinto nian, Pak Wo, men cak aku cinto samo Bu Ade. Iyo. Kau. Bu Ade lah tadi nahan mual nengok. Itu kau belakang nak gumo dio. Jangan kau tutupi, Bu Ade. Iyo. Bu Adel itu apo, jago gorengan sini magang apo cak mano, Bu? Magang, Kak, memang. Oh, no pacak ngomong, Bu Adel. Hidup beliau ni. Iya. Uji kau apo? Bu, kita sekarang di sini dulu duduknya, Bu. Kagek? Nah, kagek 2 tahun ke depan kita di pelaminan, Bu. Wah. Begaya kau di pelaminan. Cuba pegang cabe. Suruh pegang cabe terus dah. Pegang duit apa lemak. Itulah, Pak Wo, aku tu, Pak Wo. Sedih aku tu. Cak mano sih caro aku biar dengan dio tu? Apo main? Apo? Ngadu ayam? Bukan. Maksud aku tu biar jadi aku kan hubungan aku dengan dio tu. Ado. Samo betino itu tu lah cinta dead nian aku. Oh, cinta mati? Iya, cinta mati. Iya. Cinta dead. Apo itu? Cinta mati. Aku, Pak Wo, cak itulah, Pak Wo. Maksud aku tu, kau bantu aku lah. Eh, lah minta tolong kurang ajar. Cak mano lah, Pak Wo, menurut kau, Pak Wo? Kau kan pakar akan cinta. Kau tu memahami isi hati wanita, kan? Iya, nah. Aku tu memahami segalo yang ada di wanita. Apo kau ni sebenarnyo? Siapo lah? Bantulah aku, Pak Wo. Hah? Bantulah. Boleh, men nak dibantu. Cuman ya, kito hidup di dunia. Kalu memang kau kawan aku, Pak Wo, janganlah tinggal aku mak itu, Pak Wo, ku goco. Eh, kau ado jakun. Bukan. Kau mak ini kita ada mambu tangan kau tu. Iyo, aku tadi ngorek-ngorek dari sini. Nah, apa dak, Jiku? Itulah, Pak Wo. Cak mano lah, Pak Wo? Ado. Ado. Kapan? Besok. Ah, sekarang dah. Ah, ya wis, ya wis. Masuk. Oh. Ya? Aku tu sedikit banyaknyo dulu waktu di Sedikit apa banyak kau tu? Bener dikit ngomong. Kito tu dari dikit dulu, Teng, baru ke banyak. Oke. Peribahasonyo ado kan? Apa tu? Sedikit demi sedikit, lama-lama menjadi sedikit. Di mana-mana jadi bukit, sedikit sama sedikit, dah tidak nambah dia. Ya memang lesu nak nabung tu. Iya. Jadi, Pak Wo, cak mano, cak mano? Jadi, aku dulu pernah belajar dengan jauh aku pokoknyo keluar rumah lah. Keluar rumah ni. Di teras berarti men keluar rumah. Duduk keluar bawa kopi. Men jauh tu keluar negeri apa. Ha, terus? Katik paspor aku nak keluar negeri. Ha, iya, terus, terus. Nah, aku bersemedi. Bersemedi? Bo. Uji aku main. Cak mano kau? Hai. Ya, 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 ya. Mambu lah wangi kau. Hai. Boleh lah, Pak Wo, kau ni. Dak cuma lolo, gilo pulo ni. Ini ni sebagian daripada itunyo. Oh, gini. Oi. Bukan kebersihan. Ngulang lagi. Maksud aku, langsung bae kau tu bantu aku, Pak Wo. Mana? Hah? Hah? Asyik. Cak samo bae. Itu yang pacak yo. Ya. Siapa ini habis minum? Cak mano, Pak Wo? Ini, nah. Aku pernah belajar dengan, apa namanya? Itu, Kiao Mintun. Kiao Mintun. Ujinyo, kalau kau nak marahi cewek, kau pinjam duitnyo, pasti kau dikejar. Iyo dak? Iyo. Nah. Cuman bukan maksud aku bukan dikejar mak itu, itu kan ngutang gitu berarti. Maksud aku akan cintonyo. Oh, lamo-lamo dio ngejar, "Oh, kakak ini ado utang dengan aku. Tapi aku cinto dengan kakak ini." Iyo. Cak mano caro dio buat dio cinto? Cak ini caronyo. Cak mano tu? Ayo, samo bae. Ini ni ajaran dari Kiao. Oh, iya, iya, iya. Kiao Ming, Kiao Ming Tun. Kiao Ming Tun. Oh, ini. Mana? Hah? Harus sikok. Harus sikok. Kalau duo dak mempan dio. Ya, ngapo itu? Hai. Sumpah ringam nian aku. Woi. Hai, woi lah. Kamu galak ganti ke aku duduk sini, mambu nian, sumpah. Woi lah, woi lah. Hai. Ayo berubah. Ah, berubah ijo banyu itu. Siapo namo tino tu? Ini apo, Toyib? Lah. Itu bapaknyo, bapaknyo, oh, bapaknyo. Anaknyo ini namonyo siapo? Bulan. Oh. Bulan bin Toyib. Ah, binti. Ulang, ulang. Ah, dak yakin aku. Ulang dari sini, ulang. Ah. Hai. Ah, dah ulang dari baru. Langsung bae, oi. Kau nak dapet dak si Bulan ni? Ya, dapat, dapat. Hai. Banyak. Mbah. Bulan binti Toyib. Alangkah lemak nyepaknyo dak sini. Hah. Ini kau minumke dengan sapi. Apo nak sapi tu? Ya, kalau kau nak ke arah rumah Bulan tu, jingok sapi lagi makan, seret konjok dulu minum. Oh ya, oh ya. Pi, minum, Pi. Ado jawabannyo. Mo. Nah, ini kau enjokke dengan si Bulan. Bulan? Iyo. Nah, kalau dak katek bulan ketemu bintang jadi. Jangan, aku kan galak dengan bulannyo be. No, kau beradean dengan bintang. No, ngapo tau lah kau? Dulu. No, cewek-cewek aku kan. Ya. Dah, kalau itu, makasih. Kagek dulu. Oi. Ngapo pulo, Pak Wo? Ini kau minumke dengan bulan. Ya. Nah, sudah kau minumke dengan bulan. Nah. Ya, sebelum kau balik, segalo sesuatu di dunio ini, Dek. Ya. Kalau kito minta, kalau dak katek ininyo, dak bakal lancar. Oh. Jadi harus ado. Ilang kan? Tadi ado. Tadi ado. Aku lagi main ini, main ini, main ini, main ini, main ini, main ini. Wih, ini kaos kaki yang putih kemarin nih. Ini ijo kemarin. Oh, ijo kan. Nah, jadi harus ado. Ado ini. Harus ado ini. Harus ado ini. Sudah, ini nah. Nah. Jangan, Ceng. Aku baru sembuh. Aku ini be, apo, scan be, scan. Scan, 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 scan. Oi, zaman ni lah canggih kau ni. Aku yang belum ado yang itu. No, kau ini. Ya, lagi aku bayar be. Iyo. Apo nak sekarang kan? Sekarang, dekku. Ya dah. Harus. Nah. Nah. Ado nah. Sisonyo agek episode ke depannyo. Ya. Ih, ya Allah, oi. Ngah kau ini. Nomor kamu tu lain. Terima gaji. Eh, terima kasih semuanya. Saya sudah sembuh. Ya. Kredit, kredit, kredit. Yang lanang, yang betino nak kredit, payo marak-marak sini, yang belagak, yang cantik kredit. Hah? Hatiku berbunga-bunga. Aduh, aduh. Siapo? Ponakan? Dulur? Oh, ngapo jelek kau? Beda nih. Halo, apa kabar? Jualan? Jualan, Kak. Berapo ini? 1.000. Yang ini? 400. Ngapo beda? Yang ini original, Kak. Yang ini? Ini lah dipegang-pegang. Oh. Aduh. Ngapa kalau dipegang-pegang kurang? Tidak, maksudnya gorengannyo. Oh, iya. Kalau dipegang-pegang kurang harga, ya? Iya, iya ya. Sering-sering bae jadi jaga warung sini. Seger pemandangan. Oh, aku ni sebenarnyo, ah, sudah, nah. Pak Wo. Ah, biar kurang harga. Oh. Bukan mak itu. Lah. Ini gorengan lah dingin, ini masih anget. Oh, beda. Berarti buatan. Iya. Nyucu. Iya. Pasti yang ketawa tadi itu sering nonton Srimulat tuh. Iya. Iya. Aku dibawa kembang ini nih. Maksud hati aku tuh, baju aku tuh biar berbunga-bunga. Ya. Ya. Oh, bapak ni dak lamo lagi ni, Pak. Ngapo? Hah? Ngapo? Kayo. Oh, amin. Terus? Cuman laju cak yo. No. Aduh. Aku tuh masuk sini, hati aku sedang berbunga-bunga. Jadi aku Oh, sampai keluar-keluar bunganya. Iyo. Maksud aku nak ku jadike motif baju nah. Dak pacak. Saro ini nih 3D barang nih. Iyo. Makanya kan ini kan ini namonyo bunga putih melet. Ngapo mak itu? Ini melet. Oh iya. Ah, ya, ya. Oh, iya, Bu, iya. Mano, Bu? Melet? Nah, ya. Nyuruh ibu itu melet. Iya. Jadi ini adalah bunga yang hasil perkembangbiakannya melalui setek dan okulasi. Waduh, aku dak belajar IPA dulu. Bukan, masalahnya ini budak pinter-pinter galo nih. Iya. Dari SMA berapa? Nah. Ini sekolah satu-satunya yang punya sungai. Oh iya, dekat itu ya. Iya. Iya, iya, iya. Yang lain dak katik. Dak katik. Ada pasar juga mereka ni. Nah. Pasar buah ya, pasar buah ya. Sesuai kamu sehat-sehat, makan buah parah. Galak, Bu, kunjuk bunga? Jangan, Bu, jangan, Bu. Aku titip, eh. Aku nak kunjuk wong lain. Aku titipkan. Bukan, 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 bukan. Pak Wo. Oi. Aku nak memanggil seseorang. Ayolah. Boleh? Boleh, boleh. Iya. Dukun apa kamu kalau manggil? Iya. Wow. Ini. Ini. Aku ni dapat panggilan-panggilan aura-aura gaib. Ha, silakan. Tepuk tangan, Mas. Buka lagi. Inilah. Ih, ya, gitu. Inilah gara-gara dia inilah Indonesia menang. Iya. Dia dari tim lain yang nendang dak masuk. Dari Korea. Iya. Ya, Arkan, Arkan. Bukan dari Korea aja. Oh, dari Korea aja. Gorengan, Pak. Iya. Woi, berobat gorengan, oi. Iya, iya. Jadi, apa kabar? Alhamdulillah. Iya. Nah. Tuo nian aku, eh. Nah, kan? Jingan kan? Iya. Kamu telah tua, coba salam yuk. Salim. Salim. Nah, samo bae. Iya. Siapa nama? Delon. Hah? Delon. Oh, bulat kau ni mendelon. Buah balon. Melon, melon, melon. Iya. Ngomong, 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 ngomong. Terbalik. Iya. Oi. Halo, halo. Ya. Ya, siapa? Okta. Okta, pasti lahirnya Juni. Wah, kamu telah pakai mic. Iya. Pasti lahirnya Juni. Hah? Oktober dong. Hah? Okta, eh? Oh, ganti? Ganti. Dari pertama kali kalender dibuat lama itu. Rai kamu ini seperti mengingatkan seseorang. Pasti emaknyo. Mirip. Emaknyo deh. Kau pasti menginginkan seseorang. Apa? Yang jual apa di pinggir jalan tu? Banyak, banyak. Ah, iya. Iya. Yang kau ni mirip pemusik gitar, siapo? Basis, basis kita. Bass itu bukan gitar. Bingung aku. Mirip basis kita. Iya. Sudah lama sekolah di sana? Sudah lama, Pak. Kelas berapa? Kelas 2. Kau? Kelas 2 sama. Satu kelas. Jangan nyontoh. Iya. Kan memang bener. Hah? Iya. Eh, iya. Kelas 11, kelas 11. Kau? Kelas 2 juga. Kelas 2. Lain berarti dia dua. 11, satunya 2, Kak. Lain. Jauh nian masa aku tu. Jauh. Ini kelas 2 itu ye. Di bawahnya kelas 1, iya. Baru kelas 3. Nah, ini kelas 11. No. Alah kejauhnyo kau. Satunya 2, Kak. Hah? Satunya 2. 12. 11. Satunya 2. Mano ni? Nambah jauh. Sekarang pertanyaan untuk kau. Apa, Kak? Iya, pernah nyingok Monas tak? Pernah juga. Iya. Berapa berat emas pucuk Monas? Kurang lebih 2 gram. Kalah. Kau? Pernah di TV. Iya, berapa kira-kira? Kurang lebih 2 gram. Ya. Memalukan aku ngajari kamu. Beratnyo adalah berat sekali. Oh iya. Kalau berat dua kali payah. Ya malah dua kali berat payah ngangkatnyo. Oke. Nah, ini ada keahlian kamu ni pasti kamu pakai baju-baju mak ini pasti kamu ini adalah, apa nama itu? Apa? Pencinta alam. Ngapa mak itu? Baju pramuka. Tidak segala pramuka tu pecinta alam, wah. Iya, iya, iya. Galo, galo. Bisa bae pecinta dia, Wak. Ya. No. Dem, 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 kalau itu makasih lah. Duduklah kau. Ya, ya, makasih ya. Budak sekarang ini dah tahu cinto-cinto, Pak Wo. Pacak pulo si Delon. Iyo, Delon itu dulunyo keciknyo galak main comberan. Lah besak ini lah tau cinto. Iyo. Habis main comberan mancing belut dia tu. No. Laju di apa nama, diurus ke sano sekolah itu karena dekat sungai. Iyo. Karena dia galak mancing belut tadi. Berhentilah, Lon. Iyo, Lon. Malu dengan si ini. Malu dengan keluarga. Lah, ngapo pulo? Sudahlah, Lon, Lon. Eh, Pak Wo. Hai. Aku ke sini ni nak curhat. Oh, boleh. Aku ni lagi menaksir. Bukan, bukan. Ceritanya lain. Iya, lain. Aku naksir. Ah? Pecak ngalah ke budak 17 tahun. Tatap mata saya. Tatap matahari. Pasti silau, kan? Iya, cetok. Idak, ada ini. Iya. Aku tu, Pak Wo, sebenarnya ngomong aku ni mane, malu aku. Malu, Pak Wo. Apa, nak minjam duit dak kate? Idak. Aku ni lagi naksir seseorang, Pak Wo. Oh, sir nian? Iyo. Yang namonyo tigo huruf tu? Jin? Bukan. Jum, Jum. Oh, jago. Ngejin jugo budak itu. Iya. Kelakuan pecak jin dia. Mak Jum. Oh, Mak Jum. Oi, bener nian uji itu siapa tadi? Siapa tadi? Kawan kau tadi? Yang mana? Oteng. Ha. Dak tahan nian aku duduk sini. Wangi aku ni. Iya, aku ni, Pak Wo, naksir Mak Jum dari lamo, tapi dio, ya, cak betepuk di sebelah kaki lah. Tangan. Tangan. Iya. Oh, bisa jadi cak ini. Iya. Satu lagi. Aku tebayang-bayang kado Mak Jum ku jingok, ado setiap wong pasti ku jingok mirip Mak Jum. Ado security depan TPR itu, mirip Mak Jum. Ai, belagak, lek. Belagak itu lagi. Wong jualan di depan TPR itu mirip Mak Jum. Oh, ado nah yang ku jingok ini, security depan tu. Ini Carmila apa nama? Iya. Iya. Eh. Oh. Iya. Ibarat ke bae. Oh, iya. Iya. Nah, jadi, ada, ada. Aku tu minta tolong, kabar-kabarnyo, Pak Wo ni pacak nolong wong yang pengen mendekatkan wong yang jauh, yang menjauhkan wong dekat. Ado. Apakah itu? Aplikasi. Handphone. Iya. Aplikasi chat. Iya. Mano kiro-kiro, Pak? Ai, kamu lah bener nian datang ke aku ni. Eh, tolong, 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 ini aku baca buku. Lah, dah. Banyak gawe. Oh, mak ini caro. Ah, kan pacak kan? Ngape minta tolong aku? Kamu ni sensitif nian dengan aku. Ngapo itu? Kalau budak-budak main tadi, tenenet, duduk, tik, tang. Itu. Aku dak katek sedikit pun efeknyo. Ya. Pak Wo, teneng, gitu. Pak Wo. Wah. Drama sekali ya. Bila siang merasa panas. Iya. Bila panas seperti kehujanan. Iya. Hatiku was-was karena sering kehujanan. Bepayung maksud aku. Beli jas hujan. Aku tu mano, Pak Wo, pacak dak bantu aku ni, Pak, untuk mendekat ke dengan Mak Jum tu? Oh, pacak. Aku ni wong paling sakti di dusun ini. Aku baru tahu, ternyata wong sakti tu kaki mak ini. Iyo, cak. Nah. Nah. Sat. Iya. Untuk gue ini. Set. Aku ni wong paling sakti. Ya, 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 ya. Nah, apo dio? Jadi kamu ngesir nian dengan Tante Jum? Iyo. Mudah. Aku ado sesuatu untuk kamu. Iyo. Apo dio, Pak Wo? Hai. Nges. Ini samo cak segmen satu. Dak apo-apo kalu seumpamonyo Mak Jum ni dak tegilo-gilo, enjuk ke Ayu ni bae. Jangan. Panjang masa depan Ayu ini. Jangan dirusak. Tapi dio ngapo mak ini? Hah? Galak ni. Ya, menghormati bae. Dak kelemahan bae. Nah. Nah. Mendau. Kagek kau aku panggil kau. Iya. Heeh. Siapa namanya? Oh ya, Anwar, Anwar. Repa. Merek mot. Gan. Baca dulu. Ngapo kamu yang melok baco ini? Kalu ku disuruh niruke. Kalu biaso-biaso wong itu kan suruh niruke. Biar aku ah. Cak bingung nian, Bang. Loh, jangan diminum. Jangan dulu diminum. Oi. Nak dibacoke mantra dulu. Biarlah ku tanggung. Enggak, enggak, enggak. Ini serius, serius, serius. Jangan terpancing kamu. Langsung, langsung, langsung ngeri aku. Langsung. Enggak usah. Ada manusia. Aduh, ya, ya, ya. Sedang ngobatin pasien. Konon katanya. Ngapo Mak Dukun tu? Dia ngomong cak ini. Kau kenal sama dukun apa kau? Aku ni dukun. Oh, Uji? Uji dukun. Iya, iya, iya. Iya, lanjut. Konon, katanya. Konon matanya. Konon, ngapa matonyo itu? Konon katanya. Kenapa? Dak nyanyi lagi ini. Konon katanya. Jadi dio tu ngomong cak ini. Kau tu nak nyanyi. Konon katanya. Jadi mak itu. Sakitnya karena diguna-guna. Ngapo lagi tu? Duduk. Sambil komat kamit mulut badukun baca mantra. Dengan segelas air putih lalu pasien disembur. Wah, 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 wah. Hei. Hei, hei, hei. Hei. Hah. Oh, botol, botol, botol. Botol. Oh, itu botol. Sudah, sudah, masuk lagi. Huh, ya. Mbah Dukun. Tolong bantu saya. Yang sedang dimabuk cinta sama Bu Adeli. Jadi itulah mantranya. Mantranya itu. Cuman Aduh, pening pala aku. Cuman nak diapo gini? Ini banyu minum ini lah sudah ku jampi ke galo-galo tadi. Kurang dikit lagi. Siapa nama dia? Namanya Jum. Bin? Bin Jim. Bin Jim. Binti. Jum. Binti Tan. Aduh. Nama asli itu kan? Bukan, nama wong tuanya Jim. Oh. Heeh. Jum binti Jim. Jim. Hah. Ya. Ya. Ini nih apa gini? Ini enjuk ke dengan Tante Jum, suruh dia minum. Terus ditaruh ke mana nih? Taruh. Basing lah kendak kamu. Iya. Aku njuk ke Oteng be, Kek. Jangan. Bukan, aku malu nunjuknyo. Oh, titip ke dia. Ya? Ya. Titip Oteng, ya? Ya, omong ke dengan Tante Jum, Tante Jum minum habis ke. Oh, lupo Mbak Dukun tadi. Ngapa? Belum diaduk. Allah. Iya, ya. Iya. Ya, aku permisi, ya. Oi, penonton! Pagi-pagi makan serikayo. Makan serikayo bekelo-kelo. Kenali Bik Jum yang kayo rayo, banyak lanang tegilo-gilo. Itu bukan lanang yang tegilo-gilo, memang kamunya yang gilo caknyo. Nyingok be, kakak ni tegilo-gilo, Kak, eh? Itu. Tante Jum, di mano-mano wong rai glowing, kamu bibir glowing. Mak mano cerito? Shimmer-shimmer bibir aku. Baju shimmer dia tu. Aku nih bukan cuman baju yang berbunga-bunga. Ngapo tu? Tapi hati aku juga berbunga-bunga. Alang kesian lanang itu yang neketi kamu, ya. Oteng. Oi, apo tu? Ado yang nak ngelamar aku, Oteng. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dio dak salah-salah, Teng. Dio nak ngenjuk aku duit 2 miliar, Teng. Tapi, Teng, pintaannyo kurang sejuta, aku tolak. Hah? Kurang sejuta? Iyo. Dio cuman mawa 1 miliar 900 juta 99 juta. Ai, ngelam. 900. Nah, kurang sejuta berapo kalau 2 M kurang sejuta tu? Uwong ngelamar kamu 50 ribu lagi dak galak kalu. Kamu nak ber-M-M. Dak percayo nian dio. Dak percayo memang. Kau ni. Oh. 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 Hebat. Itulah. Jadi. Wah, dah. Ngapo ini apo? Kamu ni habis tersandung apo kaki kamu? Ngapo? Biru nah kaki kamu. Inilah, kalau wong kayo cak itulah. Ngapo lah? Ah, sepatu ungu, baju bunga-bunga, rai bluing. Mak. Glowing, blowing, oh, apo nah, blowing? Itu wong kayo. Iyo, eh. Ini apo kamu, kameramen, kalau pacak di sini ngeblur ke be, fokus ke sini. Coba kameramen, zoom dulu. Kalau wong kayo tuh harus memang bahunya agak dimerengin dikit. Nah. Bu Adil ngeblur be, masih belagak Bu Adil. Oh, Teng, tolong Teng, lurusin lagi. Itulah, Teng, wong kayo. Kalau makan gorengan ni kolesterol galo, dak boleh. Kamu ngomong, belum kering lidah kamu, kamu lah beteriak no. Makan gorengan kamu. Cak raso daging. Dak usah pakai kuah, baca dak kamu ngomong. Perasaan aku kering ini. Kalu nago kamu. Dak, dak. Jadi ngapo kamu tu cak senang nian itu, Tante Jum? Aku jalan dikit, adek wiwit. Jalan dikit, adek wiwit. Jadi aku tu bingung, Teng. Amit, amit. Ado belanang mak itu, Tante Jum. Banyak. Apalagi yang mati, mati. Ada apa? Sudah lah. Oh, sudah. Perasaan dak minum tadi. Itulah. Hati aku ni bahagia. Bahagia kamu. Tapi aku bingung, Oteng, antara menentukan pilihan itu, Oteng. Pilihan antara apa ini? Laki-laki yang mengejarku, Teng. Apakah aku harus bikin sayembara? Ah, cak iyan, paling Mang Pau jual martabak itu. Kemarin tuh kan aku tuh naik becak kan. Nah, ujo tukang becak itu, "Dek, dak usah dibayar." Artinya dia cinta sama aku kan? Eh, dak, bukan cinta, kesian dengan kamu. Jingok kamu, kadang baju koyak di sini, apa dak kesian wong? Terus juga aku naik ojek. Duit aku tuh 10.000, dienjoknyo 20. 20? Iyo, pas aku naik ojek tuh, "Mang, aku belum makan 2 jam." Ya wajar. Kamu ngemis namonyo itu, Tante Jum. Bukan dio cinto. Ai, ku babet jugo gek ini. Ku makan gorengan ni aja. Iya. Jadi itulah. Tapi cak mano pun jugo aku tahun ini harus menikah. Iya, ngomonglah dewek aku samo Tante Jum. Dah ya, lanjut, lanjut, lanjut. Tapi cak mano, cak mano, hati aku ni tetep ke kakak drum inilah. Cak mano kakak? Will you marry me? Kak, men kamu luat dia babet be drum itu gerai dia. I am siap marry marry you. Cak mano sih artinya? Cak mano? Idak. Cak mano kalau saya mau, I am kalau Dengar dak kata kakak itu bawa kepi kau. Bener-bener. Perasaan aku ni. Tante Jum, kamu neket dari sini tadi, beteriak, "Astagfirullah, astagfirullah." Kak, I love you. Ikan hiu ngakak-ngakak. I love you, kakak. Aduh, apa ikan hiu ngakak-ngakak? Aduh, kau ni. Ikan hiu ngedek-ngedek be. Pak, kakak itu dalam hatinya dia balas. Tapi dalam hati be, ikan hiu ngedek-ngedek. I love you too, Dek. Gitu. Ya. Ya kan? Ya kan? Aduh, aduh. Karena aku lagi senang-senang, Bek. Aku nak nyanyi dulu, Bek. Nah, kau sudah balak. Cek. Cek, satu, dua, tiga. Cek, satu, dua, tiga. Kedekatan. Cek, satu, dua, tiga. Coba kau rewangi joget dulu. Kau rewang. Cek, satu, dua, tiga. Cek, satu, dua, tiga. Kurang, kurang. Cek, satu, dua, tiga. Cek, satu, dua, tiga. Oh. Baik, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia. Baik, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia. Kagek, melok aku, eh. Coba nyanyi. Nyanyi apa ini, Kak? Nyanyi apa ini, Kak? Tidak. Oke, tolong, orkes, kau di sini bae, tegak bae. Cek ini, cek ini, cek. Ah, jadi aku tuh cak wong kayo nian tuh kan. Iya. Agek, agek, kau joget cak ini, ya. Musik, cek. Cek, satu, dua, tiga. Cek, satu, dua, tiga. Atau kata organ tadi, mbek nada rendah apa nada tinggi, Kak, aku nih, Kak, cocoknya? Tinggi. Idak, bukan kamu yang naik, nadanya yang naik. Cek, satu, dua, tiga. Cek, satu, dua, tiga. Dek, Dek, minggir dikit, minggir dikit. Cek, satu, dua, tiga. Cek, satu, dua, tiga. Kamu percayalah, dio ni lupo lagunyo. Inget aku ni. Oh, inget, inget. Nada tinggi ni. Macam-macam nada tinggi. Aduh. Aduh manisnya. Aduh. Aduh, cantiknya. Lagi ada, lagi ada. Mamang organ ni dak pacak ngiringi aku. Salah nian. Cek, satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Kurang tinggi. Cek, satu, dua, tiga. Cek, satu, dua, tiga. Kesian aku. Makanya duduk be. Kau kusuruh sampai 100. Aku ngeri, agek budak tu tekencing kamu cak itu. Lah cak ini lah dio. Cek, satu, dua, tiga. Kamu tu, cek, satu, dua, tiga. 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 Dah, kenyang hari ni kito dak. Hari ni kito dak ado makan nasi. Makan olokan. Cak mano, Buk? Mamang organ dak pacak nyanyi, Buk, caknyo. Eh, ini Oteng. Kamu. Mamang ini dak pacak nyanyi, Teng. Kamu tu Tante Jum idak ado ngerti nada. Dah. Daripada kamu nyanyi-nyanyi, aku ado berita gembira untuk kamu. Wah. Biso dak biaso bae. Kalau kita gembira tuh kita tuh harus ekspresi tuh muncul lagi kan. Gangi, Buk. Apa itu, Buk? Ini adalah banyu minum. Ini aku diamanahke oleh Wak Gerot. Katonyo kasih ke Tante Jum. Cuman aku bingung yang mano ini tadi. Bener-bener bae, Bek. Untuk apo ini, Bek? Nah, mano tau aku. Untuk apo ini, Teng? Iyo. Mano tau aku, Tante Jum. Aku cuman, nah, ngapo mak itu? Yang mano jadi untuk aku? Eh, agek dulu, eh. Cap, cip, cup, kembang, kucup. Pilih yang mana yang mau dicup. Ah, ini bae. Kamu ini bae. Eh, kagek salah kejadian. Iyo, tapi aku ngeri, dak tau bener apo idak. Nah. Nah, ado ikannyo. Mat, idak kan. Itu bukan ikan, beludu. Untuk mastikenyo ini yang Wak Gerot apo bukan, aku minum yang ini be. Jangan cak itu kau minum. Iyo, aku minum be. Aman ya? Sudah. Sudah pecahnya. Aku Tante Jum. Satu, dua, tiga. Aku nak sisiran dulu. Besisir, cak ado rambut bae. Oh, tolongi Pak Wo, tolong, kesian Pak Wo. Idak, idak. Biarlah. Eh, cecak bae. Ah, iya. Aku lagi senang. La, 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 li, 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 li. Memang cocok sekali. La, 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 li, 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 li. Memang cocok sekali. Jadi apa? Jadi apa? Jadi apa? Oh, jadi apa? Jadi apa? Jadi apa? Banyak mikirnya. Ya, hei. Hei. Dem, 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 dem. Jadi apa? Kalu mak itu aku senang nian, oi dah. Aku sudah punyo dewek. Oh, ya. Ya. Nak kau ajak bebalap aja. Ya, jangan. Eh, aku senang nian, uji bebek. Senangnya dalam hati. Kenapa jadi hardcore ini? Uji Oteng lah disampaike amanah tadi. Mak mano, Mak Jum, perasaannya hari ini? Pasti berbunga-bunga. Karena kembang nempel gitu. Bajunya? Iya. Kalau aku sih. Oh, nggak mungkin, nggak mungkin. Nggak mungkin, pasti ada perubahan nih. Alangkah jelek bahannyo. Iya, benar sih. Koyak, ge. Bagaimana perasaan hati Mak Jum hari ini? Perasaanku sama seperti hari-hari sebelumnya. Aku mendengarkan suaramu saja, tapi menghadap sini. Iya. Bagaimana perasaan Mak Jum hari ini? Ini, ini, Mak Jum. Iya, iya. Sini. Adakah rasa-rasa ingin mendekati diriku? Tidak ada. Rasa mual-mual nggak ada? Kalau melihat dekat dia Pak Wo? Oh, bau buntang hawa. Izinkan aku merayumu. Kan ya? Iya. Ayo. Bukan bau buntang aku. Kau ibarat bunga, aku tanah. Potnya. Pot, pot. Tanah, api, udara. Aku ibarat awan. Oh, kau kentutnya. Angin, angin, angin. Sudahlah, Pak Wo, ini siapa dah? Nama kau ni dah. Kau tu memang lah dari dulu ngejer-ngejer aku, cuman aku tu dak galak samo kau. Sampai detik ini dak galak. Balik, balik, balik. Balik, balik, balik. Ah, minggir, aku nak lewat, eh. Aku ni mencintaimu. Aku tidak. Dah. Bagaimana ini? Mak mano, Pak Wo? Hah? Kayak aku menarik kursi dulu. Oh iya. Hah? Kau ini yang ngenjuk minum-minum itu, eh? Eh, aku tidak. Oteng. Iya, memang dia tu lah yang minum banyu itu. Dak mano rasonyo, Mak? Iya, kan Oteng yang minum banyu. Lah sudah kobok-kobok tu. Kan Oteng yang minum. Wah. Hei. Sini dah. Ingat, masih 5 menit lagi. Bulan. Beden. Bulan? Kau bulan yang lagi datang? Bik Jum. Datang bulan. Dah, akhir, awal bulan, Mas. Bulan, kenapa engkau begitu cantik sekali? Aku bukan bulan. Buyan ya? Aku adalah Mars. Bulan. Bruno Mars. Bukan. Engkau pasti bulan. Bukan. Bulan. Nak bulan dak kau? Ye. Tapi kadang aku bulan-bulanan kalau lagi pusing. Bulan. Enjuk cabe, enjuk cabe. Kau pintar sekali membuatku tertawa, bulan. Iya. Ini tuh apa ini nih? Apa? Tim properti ya, bukan? Tidak usah. Bukan foto keluarga. Tidak usah. Bulan. Kau tuh ngapo, Teng? Seperti biasa. Minum, minuman yang kunjuk kemarin, oh, Teng. Iya, yang minumnya Oteng. Hah? Kau unjuk Oteng? Iya. Lah, gaswat ini. Ada apa, bulan? Hah? Ada apa? Aku bukan bulan, aku nalup. Oh, dibalik, dibalik. Dibalik, Nalur Bulan. Iya, iya, iya. Jadi ngapo kau ini ngapo? Nah, Pak Wo, obati dulu Pak Wo, budak ini Pak Wo. Bunga ini untuk bulan, Pak. Itu bukan bulan. Itu nah bulan, itu nah. Hah? Bulan. Kalau bulan itu, Je, dia idak rata bulan tu. Oh. Kalau ini rata. Itu bukan bulan, buntang. Nah, ini bunga melet. Iya, melet nah, cak lidah nah. Oh, iya. Kau ku obat ini. Hai. Eh, jangan, jangan, Pak Bir. Musiknya. Hai. Hai. Ya, belum, belum, belum. Kau nak minum? Aku lah main ni. Oh, Wak Gerot. Ah, oh ya, hebat ini. Iya. Hebat. Tante Jum. Ah, Oteng. Sehat sudah? Hebat. Wow. Bulan. Nah. Nah, nah, nah. Nah, nah, nah. Ini yang galak salah kejadian, Pak Wo. Hah, Pak Wo? Siapa kau ni? Iya, bener lah. Pak Wo. Kau ni? Oteng. Oteng. Kau ni? Aku Wong Gerot. Wong Gerot. Ini tidak ada, tidak usah. Itu tidak usah. Jangan disebut galo. Kita itu, eh. Dengar, eh? Bulan. Eh, bulan. Bukan. Sudah. Kata penyair Kertapati. Sini, oi. Sini. Bulat. Kata penyair Kertapati. Bulat. Eh. Jangan pernah berharap dengan manusia. Kau akan kecewa. Berharaplah dengan Allah, maka kau akan bahagia. Wah.